Театр фестиваль-влак Россия ончерыште. Ий еда кундемыштына 15 тӱрлӧ фестиваль эртаралтеш. Нунын коклаште кеҥежымсе тургым, келшымаш кӱвара да Маятул. Тиддеч посна курчак театр Яндар фестивальым, самырык театр йоча да самырык-влаклан современный пьесе вашлиймашым эртарат. Чыла фестивальын ик эн тӱҥ амалже — регион-влак кокласе кылым пеҥгыдемдаш да туристын чотшым кугемдаш. Собирайтесь, Узкенда, Республика Марий Эл! Сегодня и здесь и сейчас перед вами артисты Марийского национального театра драмы имени Шкетанова! Театр илышым сценыште огыл, а ВДНХ-се площадкыште ончыкташ Шкетан лӱмеш Кугыжаныш драма театрын артистше-влаклан у огыл. Нуно тыште чӱчкыдын выступатлат. Театр фестивальлашке лукмо спектакль-влак гыч ужашым ончерыш толшо уна-влакланат аклаш оҥай. Театрыш кайман огыл, артист-влак шкештак толыныт. Финн-угор калык театр-влакын Маятул фестивальышт Марий Элыште шукерте огыл эртаралтын. Марий постановко-влак кӱкшын аклалтыныт. Илемет лиймем шуэш, эре жара гай тыйын тӱсет, казначи гай тыйын ушет. Эре жара гай мотор тышке улат, тыйын тӱрвет мӧрӧ таман. Шкетан лӱмеш Марий Кугыжаныш театр икымше театр. Тудо 15-шымше ийыштак шочын гын, ме ынде 105-мше театр тургымым иктешлен улына. Ончыктена марий драматургий гычын ужаш-влакым, тыгакак ойлена финн-угор калык-влакын фестивальышт нерген, Маятул фестиваль нерген. Да, тыгакак видеоролик дене пырля икмыняр ужаш-влакым мурен, модын ончыктена тысе улшо калыклан. Маятул эртаралтеш кок ийлан ик гана. Тиде гана фестиваль почмо лийын, ме тыгакак ӱжын улына Калмыкий гычын театр толын ыле, Татарстан кундем гычын толын ыле театр. Вес тыгай фестиваль-влак, нуно тыгай почмо лийыт, ме тушко чыла национальный кугыжаныш театр-влакым ӱжаш тӱҥалына. Марий семӱзгарын шоктымыжат уна-влакым сымыстарен. Тыглай кечын тудым ужын колышташ ок лий гын, Россия ончер сымыктышын тӱрлӧ виктышыжым иктыш чумырен. Театральный фестиваль-влак таче турист-влакым республикыш толаш кумылаҥдыме сомылымат шуктат. Марий Элыште тыгай вашлиймашыже 15 тӱрлӧ лиеда. Кеҥежымсе тургым, Андрей Эшпай лӱмеш опер сымыктыш фестиваль, Маятул, Яндар, Келшымаш кӱвар да молат. Кажне театр фестиваль труппылан гына огыл, уло кундемлан кӱлешан. Самырык тукымлан гын современный пьесе-влакым сценыш луктыт. Нунын кокла гыч южыжым школ программыштат тунемыт. Тиде сомылым республикысе самырык театр шукта. Тиде ий тудлан поснак шерге. У тургымым артист-влак реконструкций деч вара у зданийыште тӱҥалшаш улыт. Коло икымше декабрьыште ме «Алые паруса» спектакль дене почшаш улына реконструкцийын вара у уэмдыме театрна. Ме Шкетан театрыште пашам ыштена, нунын дене пырля улына, нунын сценыштышт модына спектакль-влакым, уло мемнан реп-зална, мыланна гына ойырымо грим-уборный-влак улыт. Икманаш, ме кок тыгай иза-шольо семын пырля пашам ыштена нунын театрыште. Курыкмарий театр кундемыштына эн самырык, 30 ияш. Тудын сценыштыже тиде жапыште 105 премьер ончыкталтын. ВДНХ-ште гын артист-влак кутко сӱан этно-йомакым ончыктеныт. Марий Эл таче куд театр дене кугешна. Нунын кокла гыч 5-ше Йошкар-Олаште пашам ышта. Республикына Юл кундемыште калыкын театрыш коштмыж дене икымше верым айла, а Российыште 4-шым. Тиде сай показатель. Театрын шолын шогышо илышыжым, сеҥымашыжым тиде гана ВДНХ-ште ончыктеныт. А тачысе кечылан Россия ончерым 30 миллион утла еҥ ужын аклен.